kədəli restoranı, həm də onun qarəbində sulayacaq bilir var. Usul yerdə qov adamlar satıb alalmay, vaxt deyib qav edir. Yelə də vaxt deyib, yelə də usulay jaylarqa iyilik et almay oturgan bolsanız, marhamat, bizdə variant var, mineki. Usul yerdə bir emes, iki emes, tap üçəvi tüsədi, tap usunday boladı. Bu tərəbdə nə var? Sevinç, bal, burda, qaraqalpaq, milli tağamları, dünya деген кафе бар. Жақсы жерден жақсы вариант ұсынамыз. Тикарнан көбірек ұсындай үйлер болып отырды. Түп тикар шығады. 150 миллионлық үйлерде шығады. Миллиардлық үйлерде шығады. 200-300 миллионлық үйлерде шығады. Хәммесі шығады. Бірақ көбіне көп заказлар бұйыртпалар ұсындайға кеп тұрыпты, ямасаны арзанына кеседі, уақыт энергия жетпей отырыпты. 5,5 сотық болады, айзілер. 999 миллион қайтамыз, келесеміз, елі ісленеді, қатлары көп. Жай толық тайым болмай тұрып, құрылыс ағамыз рекламаны берді. Алдынан завор түседі, фундаментлерге безек беріледі. Травертин болады, бұл жерден 3-ші сатылатын үй енді басланады. Бұл тарепте сатылуға тайын 2 үй бар. Келін ұсы үй мысалында көрсетіп берем сіздерге. Заманауи кең үй, үлкен үй деп айтылады. Бұл жердің әзір кілті ашылмай қалды. Соның үшін біз артқы тарепінен кіріп көрсетіп береміз. Жүда кең, жүда үлкен үй болады. Бұны сатылған үй, сатылған үй болғанмен бәрі көрсе береміз. Ұсының копиясы, нұсқасы бұл тарепте тұрғаннан кейін кеттік. Оң қолда сондай бір бөлім болады. Качолылар үшін, басқа-басқа затлар үшін. Келін әзір мен бұл тарептен басылайын. Неки. Үйдің кіріп келе берсе ұсындай болады. Оң қолда жүда кең, жүда үлкен асхана болады. Сондай ішінде керек болса шай ішіп ауқатлану мүмкіндіктері де болады. Хәммесі таза бетон плита, таза гербеж, таза блоклардан жақсылап істенген үйлер есапланады. Тоқлары, сантехникалары профессионал ұсталардың қолынан өткен тазалық буыны болады, ол жүді үлкен болады сондай. Мінекей сіздің сарайыңыздың қазіргі жағдайы сондай болып тұрыпты. Мінекей, оппа, төбеге, дизайнларына, басқа-басқа затларына жәрдем береміз. Татудың қасында бір ағамыз YouTube каналымыздан көріп жай сатып алды, екі этаж. Әне со екі этаж үй үшін біз құрылыс материалын алып беру істерін басылап отырыппыз. Бұл біріншісі болады. Бірінші жатақхана сондай ұзын үлкен мейманхана болады. Осы мейманхананың баласы, қызы осы мейманхана болады. Яғни айтқанда бір тарепте еркектер, бір тарепте хаяллар қылып жақсылап құда шақырысып алды. Өткізсеңіздер болады. Кең хол болады. Шай ішіп ауқатланып отыру үшін бұл жерден қапы түседі. Хамде тазалық буыны менен асхананың иісі үйдің тикарғы бөліміне өтпейді. Көтеріліп келеміз дағы. Әне, екінші қабаттың ұлымалық көрінісі. Сондай. Екінші қабатта нелер бар деген сұрауға жауап береміз. Екінші қабатта сондай ұлымалық тазалық буыны болады, кең үлкен болады. Хәмде қалғалары жатақхана болады. Неге, оппа. Бұл біріншісі. Бұл екіншісі. Үшіншісі, неке,
квадратный болады екен. Маған айтатын еді, жатақхана кең болсын, мебельдер, техникалар беймәлел жайғасын дейтін еді. Бұл төртіншісі. Ұлыма жетханалы үй болады екен. Һәр бір бөлмесі кең, үлкен, биік болады. Екі хол бар, холға гәп сөз болуы мүмкін емес. Неге? Зор. Бір жерде төрт үй болады. Төрт үй тек ремонтыменен парқлануы мүмкін, бірақ жерінің өлшемінде, үйдің өлшемінде ешқандайына парық болмайды. 999 миллион қайтамыз, келесеміз. Келін көрін соран хабарласын деген мәселе кетіп атырды. Үй елі толығы менен сізге тапсыруға таяр емес, бірақ ояқ бояғы 10 күллер шамасында тайын болады, шаппат ұрсатығын болсаңызлар. Фундаментін безеп береді, сырты заманауи сапалы травертин болады, алды заборланады, дәрвазалар қойылады. Тап бүгін өтіп кетпес ау дегендей мақсатпенен құрылысшы ағамыз беріп отыр. Айтайын, бүгін ам өтіп кетуі мүмкін, соның үшін құрылысшы аға сіз бұл жерде тезірек безеу жұмысларын басылай берсеңіз болады. Бұл тұрсына қымбат, егер травертинлерін істетіп берсең, сыртларын істетіп беретін болсаңыз, арзан сіздің үйіңіз деп айтылады. 97 кодымен 474 63 33 номеріне байланысу арқалы Нөкістен ең жақсы үйлерінің біріне иелік ету мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Не, бұл менен бұл сатылады, мен бұған қарап бұл сарылып кеткен, мына екеуі сатылады қалғыласыз. Ішілері бір дейді. Сондай, бұл жер енді уақыт болады, сәл бұны бронлап қойсаңыз болады. Қазір пұлым жоқ дейтін болсаңыз, бұның құрылысына да уақыт кетеді. Тайны керек десеңіз, мархамат, екеуі бар. Күтемен десеңіз, біреуі бар. Құлласы, жора жолдасылар, ағайын туысқалар, бір жерде жасауға тайын болсаңыз, үш жай бар, лайкты басамыз. Достарымызға жібереміз, хәуесті етеміз, хәуесті қайта-қайта етеміз. Кейінгі постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.